Tänase saate on teieni toonud Laegas, videomängu ja nohiku kultuuri ülistav veebipood. Laekast võid leida ägedaid rõivaid ja muud uuse fännikaupa, mida kõlbab kanda nii pidulikul vastuvõtul kui ka kinkida vanaemale jõuludeks. Kasuta koodi LVL10, see on kood LVL10 ning saa iga ostu pealt 10% alla. Ning kui summa ületab 35 euro piiri, tasub saatmiskulud Laegas. Iga ostuga toetab ka level1.ee teksti, video ja muid projekte. Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvedesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist! Ragnar! Tšau! Ja Allan! Tere! Te kuulate, vaatate saadet numbriga 250. Wow! Juba! Hellje! Hellje! Kus meie püha, mütsid on? Pühapäevas. Ja... See ei ole 200. See ei ole 200. Okei, okay, see ei ole 300. Ja, ja see taga, ja see ei ole 400, 500, 600 ja nii edasi. See on 251, see ei ole 252. Ja, ja, palun loetle kõik need ülesse. Mida ta ei ole? Mhm, nii? Ei. Vau. Wow. Hilineb ja see ülbitseb ka veel. Nohis mikrofoni ja mina ja no, jälle süüdi, ja, ja, jälle ja, ja. Mina. Raudselt tuleb hiljem. See peab ma nohisingi, et ma tean, et sina, et süüdi. Mhm, mhm. Egas midagi liigume kommentaaride juurde. SoundCloudis Heiki ütles, et Game Passi kohta siis PC peale sai suht kohe osta, aga pidi nende elukohaks panema Soome. Mm-hmm. Ehk siis ühtistama oma elukoha sellega, mis on märgitud profiilile. Okei. Okay. Ja sellest tegelikult Tallinn ongi suhteliselt Soome eeslinni. Et... Yeah. Põhimõtteliselt või Helsingi tagauks. Mm-hmm. Yeah. Kuidas võtta? Isegi Tinderiga saad näha Soome naisi. Saab küll, jah. See ei ole kõige ilus vaatavilt. Kunagi näidati mulle, et kui sa saad Tinderis saad mingit raadiust panna, ja siis paned 100 kilometrit ja saad endale kõiki. Kõiki no, aga sa ei saa kõiki. Ma lugesin mingisugust suhkruissi analüüsi, kus üks põhimõtteliselt ajakirjanduslik eksperiment ja siis seal ka esimese hooga mindi Tinderisse ja siis ma mõtlesin, et kuidas kurata saab need Soome neid suhkru hissisid. Ja siis nüüd ma sain teada. Lõpuks ameti. Selles suhtes, et ega sa saadki 100 kilometri raadius ja sa saad neid soomlased, kes siin laevapäevaga Eestisse tulevad ja ennast kõigepealt täis joovad ja siis siia lällama tulevad Tallinna peale. Kas sa kasuta tihti seda teenust või? Ei kasuta. Üldse ei kasuta. Pole vaja. Ja sa võid meile öelda, et keegi sa tead. Jah, mitte keegi. Pohve, et see kõradi saade läheb õhtule ette. Ei, see jääb kõik nelja seina vahel. Jah, muidugi. Ja kaamerasse. No, alla räägi tegelikult, kuidas on. Mitte keegi ei saa teada päriselt. Kõik on pausile pandud. Kõik on omad vaata. Jah. Homad. Nii, järgmine kommentaar. Facebookis Hiller kirjutas, et rääkisime eelmisel nädalal sellest Assassin's Creed, mis iganes viikingite mäng on. Assassin's Creed Chronicles Russia on samuti mäng, mis on üsna lähedal ka Eestile ja samuti on ära mainitud seal Eesti. See on see hästi kehv mäng, mida mitte keegi ei mänginud. Ei, see on see külgvaates side-scroller teema. Need oli kolm tükki, jah. India, Venema ja Hiina. Jah, täpselt. Ei, Venema oli neist kõige huvitavam isegi. Mm. Kiina oli ilgelt igav tegelikult. Kui ma hakkasin mõtlema, et kes ma tean, kes neid mänge mängida, siis mul tulid sina meelde. Mul vend mängis ka. Mina mängisin tegelikult Hiinat ja vend mängis Venemaad. Siis ma nägin selle, mis seal oli kiri 1917 Eestis või midagi. Mis mõttes võitis? Mõlemad. Kum võitis? Hiina või Venema? Olene, mis saja hetkel. Mm-hmm. No praegu on üsna pati seisust. Mm. Tead koostööd ju. No jah, eks ühel hetkel tõevad kõik koostööd. Sõpra tunned hädas. Kuniks selle hetkeni, kui enam ei tehta. YouTubes väga sisukad kommentaarid. Sinna läks see klipp sellest, kuidas rääkisime Xboxist ja eksklusiivsusest. Est Plays Z ütles, et Xbox Xnox. Ja X Vova X ütles talle nokkudest mõtled tihti. Küsimärk. See on okei. Okay. See on siuke sisukas, hea sisukas vestus. Nokkudest, küll, nagu nokkloomad. Jah, nokkloomadest, võtta tihti. Võtta, kas sõna nokku on kuskil keeles olemas või? Nagu kahe kaaga. Raudselt kindlasti on. See on kuhu, nokko. No. Kuhu sa mind lõid?
nokku. Oota, kuidas sa eesti keeles ütled? Nokku. Nokku või nokkus see? Sa ütled nokku, jah? Mõlemad on õiged. Miks sa peaksid üldse midagi ütlema? Miks sa peaksid kasutama? Miks sa lahkad seda praegu? Arutame eesti keele üle. Poisid arutama. Mõlemad on õiged. Sa võid öelda, sa lõid mind nokku. Aga kui ma ütlen, sa lõib mind nokkus see, see kõlab väga see on ka õige. Aga on see on õige. Okay. Igal juhul on väga imelik, kui ma tahaks näha seda täiskasvanud meest, kes karjub reede öösel Hollywoodi ees, et sa lõid mind nokkusse. Või nokku. Või nokku. Panin Googlisse sõna nokku ja siis paar asja tulid ette. Üks on nokku, private lounge with cocktails and karaoke. Ja teine sinna on, läheks. Ja teine on... sinna nokku ma läheks. Oru nokku kaanuvan Jumatu Tangi Music Mojo. Aha. Kus parun? Jaa. Ja. Oru nokku. Oru official nokku. Videosong HD. See on vist see koht, kus tuleks laulda seda Indias väga populaarset laulu Oo meri munni. Mm. Munni munni baby. Mm-hmm. I have to google that. Sa ei tea seda või? Püha juba. Ma suba meelest olema siis. Oo meri munni. Sa kuulad pärast saadet järgi ja siis googeldad oma ette. Jah, ja siis saad ennast lüüa nokku. Nüüd raiskad lihtsalt jälle meie kõigi aega. Niigi raiskas. Mm-hmm. Seni ka, kuni Ragnar tegeleb, ma ei tea, millega siis liiga midasi. Pornhubi vaatamise. Pornhubi munne baby on. Okei. Okay. Liigu midasi õhtule ja veergudele. Teine tase, sinna läks ka üles, nagu ikka. Kasutaja Allan nohiseb mikrofoni, küsis, miks episood Spotify's pole. Aga eelmisel nädal oligi mingi veider case, et tal läks jõle kaua aega enne, kui Spotify üles korjus selle. Mm-hmm. Mingi terve päev põhimõtteliselt. Hillar otsis ka Facebookis enne seda. Ma ei saa üldse aru, mille järgi Spotify korjab nüüd asju üles. Automaatselt sellest feedist. RSS-ist. Mm-hmm. RSS oli umbes. Mm, no siis näe, no ongi. Internet töö täis. Ja. Videoklipp, millest me just enne rääkisime X-Noxi ajal ja nokku ajal, läks samuti õhtulehte sinna alla kirjutas meie vana hea sõber Kriitik. Mm. Okei. Okay. Tere nohikud! Eksklusiivmängud peaksid siiski jääma konsoolidele. Olen küll rahul, et Sony jätkab sama rada. See tagab selle, et eksklusiivid jätkuvalt hoiavad taset üli kõrgel, mida PS4 mängud on näidanud. Muutun alati kurvaks, kui kuulen, et mõni PlayStation eksklusiiv tuleb PC peale. Kuid samas on hea meel, et PC-mängurid saavad ka lõpuks tõelist kvaliteeti nautida. Kõlakad ju käisid, et Horizon Zero Dawn tuleb PC-ile. Üks minu lemmikuid läbi aegade. Platinum käes. PS5 eksklusiivid tulevad kindlasti väga head, sest latt on kõrge. Olge tubliti ja kriitik. See on, kas tal varem on ka nii positiivsed kommentaarid? On küll, viimasel ajal on väga palju. Äkki ta on leidnud omale elukaasuse? Äkki ta on lihtsalt mängib nii häid PlayStation 4 mänge? Jah. Yeah. Rääkides konsooli eksklusiividest, ma hakkasin mõtlema arvuti eksklusiivide peale. Mm. On neid üldse? Minesweeper. Warframe? Warframe on absoluutselt igal pool. Ta on algselt vist oli peamselt ta vist algselt oligi konsoolide mäng. Minesweeper on jah, see mõttes. Minesweeper. PC-l oli algul. Okei. Okay. Arenes mingist mängus kunagi välja. Nagu nad kõik. Jah, ühesõnaga ta oli ka siuke nagu poolsurnud projekt ja siis korjati see üles ja tehti mingi uus asi. No. Mingisugused strateegiamängud? No, seda kindlasti. Kui kunagi oli aeg, kui konsoolidele hästi palju kutsus strateegiamänge. Red Alert oli PlayStation 1 peal. Sai päris palju mängitud. Kahte just ei olnud. Ei olnud. Isegi Diablo 1 oli PlayStation 1 peal, mis on äärmiselt üllatav minu jaoks. Isegi Diablo 3 oli. Ei tea, ma ei leia essugi praegu. Aga PlayStation 5 koha pealt vahepeal lekkis info, et otsitakse. Naughty Dog otsib siis Last of Us Part 2 jaoks siis endale mingit Nvidia graphics designerit. Mul on hea meel, et sa nagu mitte ei jää hiljaks, aga ei tutvu ka dokumendi sisuga, kus on see konkreetselt ära toodud ühe uudisena. No võt, siis ma rääkisin. Täiesti kohutav. Tegin õrritaja. Joh, ei tea. See õrritaja, sa rääkisid juba uudis. See ongi põhimõtteliselt kogu uudis. See läheb vähemalt teemast, siis kohe ära. Oh, Jeesus. Sellase nimi on struktuuris kinni ja hoidmine. Põhimõtteliselt ma võin need siia panna sulgudesse, sellepärast, et siin ühe ütles kriitik ära, teise ütles Ragnar ära. Mm-hmm. Ühesõnaga, sel nädalal uudiseid väga polegi. Väga hea. Saabki rääkida mõnest uudisest nagu pikemalt. Ei. Jah, seda tõesti. Nii on.
aga kommentaare rohkem tegelikult ei olegi, seega liigume mängude juurde. Jätkame. Ma ausalt öelda ei teagi, kust alustada. Ütleme... Alustame algusest Ragnarist. Ragnar räägib pikemalt ja laiemalt. Võtab kogu fookus enda peale. Frostpunk. Mm-hmm. Ja kogu vastutus enda õlgedele. Vastutus? Mm-hmm. Ma ei julge rääkida enam. No hakka rääkima nüüd. Frostpunk tuli Last Autumn välja. Ma ei tea, kas ta on välja tundnud või mitte. Ma sain selle beta... Minu vist ei ole veel välja tundnud. Jah. Et mina saan mängida teda nagu senaariumite all, mitte siis nagu expansion. Muidu ta on expansion, siis on passi ostma. Ja see on siis nagu lugu leiab aset enne suure lume langemist, enne suure külma saabumist. Ehk siis umbes niimoodi, et veel on nagu 10 graadi, et ei ole nõud väga kõige kõrjaks miinustemperatuurid. Et see kuskil sadama piirkonnas oled ja uuendused on see, et sa saad ehitada sadamaid põhimõtteliselt. Kolm sadamat saab korraga ühte kohta teha, kus kolm suurt tankrit toovad mingit kama ja sulle on see puu, mingi teras, mis iganes muu süsisid ja kõik see. Kummaline oli see, et ma ei tea, kas oli see nagu selle mängu enda viga, et alguses ma tegin jah väga valesid otsuseid ja lõppes sellega, et mind lastakse lahti kõik see ja sadatakse paadi peale minema põhimõtteliselt. Teine kord oli see, et ma tegin kõik jumala õigesti ja see ühel hetkel lambist oli see, et you're fired või mingi, mis mõttes? Mul oli kõik asjad üles ehitatud, kõik inimesed rahul, lõbumaja, kõik asjad olid püsti, kirikud on veel ehitanud, sest noh, me oleme ateistid nagu nii ja ma levitan seda ka videomängudes. Ja ikka I'm fired. Ja see mul tundub, et me ei vaadanud seda motivation ja discontent nagu ratio. Kas see või olla selles, et tegemist on betaga, kus sul üks hetk saabki beta otsa? Ta ei ole beta. Ta ei ole veel välja tulnud. No, ta ei ole välja tulnud, aga ta ei ole ka beta. Ta on lihtsalt nagu review branchile koha pealt no. Steamis, et mängida. Aga siis ma arvan, et äkki otsi põhjus sealt. No, jah. Ära kahtle endas, kahtle arendajates. Kahtlen sügavalt. Iseendas ja arendajates. Aga väga äge on selle mõttes, nii nagu esialgne Frostpunk, ta on raske muidugi selle mõttes, soovitan muidugi see New Home enne läbi teha ja siis põhi Frostpunk nagu läbi teha ja juba see on päris raske. Ja seal nii palju sisu vähemalt on, et ma ei ole pärast seda algupärast esimest 16 tundi seda nagu mänginud, et ja nii palju nii expansion ja endless mode'id ja nüüd seda endless mode'id valida, kelle poole see nagu suunad, see on see mingi inseneride rohkus või umbes niimoodi, et selle silmiselles kirjuks. Aga endiselt suure väranest, muusika vapustav, kõik see detailid on väga-väga kenad, et sa vaatad, et inimesed reaalselt teevadki tööd, asju, mis seal kogud nii-öelda. Ja ainuke miinus võib-olla on see, et ta tahab olla väga suur strateegia mäng, aga ta on nii kitsa nagu maa peal, et see on kogu sükku tunne, et kurat tahaks nagu expandida seda kaart, et tahaks nagu Command & Conquerit mängida või reedele ette, et sa saad maa piirkonda laiendada, aga sa saad sihilikult panna kuskile kitsasse orgu kinni ja sa peadki kogu arvastama sellega, et iga sentimeeter, mis sul seal orus on põhimõtteliselt, on arvel. Sa pead kogu aeg hooned lammutama, kui hoone näiteks, mis kogub vahendeid, puud, teras, mis iganes kuskil vedeleb, sa pead selle vahepeal ära kustutama kinni panema põhimõtteliselt ja uue koha leidna, siis kui ta on kõik nagu resourced ära käderinud nii-öelda. Et võiks tulla mingi lisamood, mis on see, et ta on nagu all out strateegia mäng, see on päris lahe, mingi suure kaardi peal näiteks. Ja. Aga seal mitte nagu gameplays polegi sisse kirjutatud see fakt, et ta on nii-öelda lisaks ka strateegia mängule siis selline ruumi haldamismäng? No on, aga point oligi selles, et kui ta on algupärane Frostpunk, siis on aru saada, et maa on külmunud, sul ongi teatud kohad, kus sa saad need generaatori püsti panna. Aga see nüüd, kuna on maa on roheline ja õues on veel soe, siis tegelikult pole põhjust piirata sul nagu laiemaks minna, sest pole olemas seda suurt külma, mis seda takistaks. Ja see on veits nagu, on tunda, et see nagu on konflikti sise endaga. Kas see teleks väga põnev? Teleks igav või? Ei. Kurat, me peame siin seda, kuidas on, kehakeelt. Ja mõtleme selle üle, mida sa just parasjagu pajad. Üks asja ajab selle veits nervi ka, et mängu arendate enda nagu läbi mõtlematus. Kõik õpetused, mis on selles Last Autumnis, kus ei ole nagu lund, on lumega. Eks siis kõik need busy videod umbes niimoodi, kõik õpetused nagu koos lumega. Et sa näed, et need isegi viitsinud, noh, ma ei tea, kas asin viitsimises või mis iganes äkki võib-olla vajunud välja tulla kõik korras, ei vahetanud neid vahevideoid nii-öelda pisiklippe ka ära, kus sa näed õpetusi, seal on kõik lumega ja see kostub see lumeheli ja kõik sellised asjad, et see ei lähe kokku sellega, mis sa praegu nagu mängid. Kõlab täpselt nagu beta probleem. No, aga jällegi, ta ei ole beta, ta lihtsalt review branch, et inimesed saavad streamida, videoid teha, mis iganes, enne kui ta ametlikult välja tuleb. Aga kas need õpetused peaksid nagu, kas see segab sind? Selles mõttes, et kas see õpetus on selle kohta ainult spetsiifiliselt ilma lumeta tegevuse jaoks või lumega. See olegi oluline, tõemõttes. Mind tegelikult väga ajab närvi, kui mind keegi tahab õpetada. Olgu siis lumega või lumeta.
No, et, et selles suhtes ma saan sust aru täitsa. Eriti kui lund rookida. Eriti siis kui lund ei ole. Frostbanki võib-olla suurim võlu on see, et seda võib koha alguses väga valesti mängida. See on täiesti naaruväene, kui haledalt halvasti võib seda mängu mängida. Ja siis teine kord teed, sul on esimese kahe või mingi kolme minutiga, sa oled kõik õiged sammud teinud ja sa oled sama aja, mis enne oli kõik metsa keeranud enda jaoks, 30 minutiga saavutan siukse utoopia põhimõtteliselt, sa mõtled, et kuidas ma sain enne nii loll olla. Ja kohati need süsteemid on nii keerulised, mehed minu jaoks, et ma isegi saan aru, et mida ma nüüd teismoodi tegin nüüd. Aga just ma sain ühel hetkel aru, kui ma tegin kolmanda korda, mäng suunab siin täitma teatud eesmärke. Kui sa need eesmärke täidad, siis on kõik läheb hästi. Kui sa vähegi neist eemale kaldud, siis läheb aina rohkem halvasti. Ehk siis siin, siin ei ole seda momenti, et kui mingi võtad seaduse vastu ja seadus ütleb, et sa pead lõbumaja heitama kahe päeva pärast ja kui seda ei tee, siis pärast seda hakkab käsi metsa minema. See on võib see konkreetne seadus. No jah, eramus seadus ongi niimoodi, et sa pead paari päeva jooksul ehitama lõbumaja näiteks. See ongi, jah, see ongi see, et kas sa ehitad paari päeva pärast lõbumaja või ehitad paari päeva pärast lõbumaja. Eestis niimoodi ei ole, et sa võtad seaduse vastu, prostitutsioon on lubatud, meil ongi nii lubatud. Ei, meil on, selle asja nimi ei ole prostitutsioon, selle Olemus. Asja nimi on täiskasvanud, võivad teha, mis nad tahavad. Ah, üks. See on seaduse kirjas ka niimoodi, paragraaf 41, kas ma võivad teha, tahavad. Aga välja arvatud teatud asju. Ja teised ei tohi aidata teistel teha, mida nad tahavad. Ainult raha eest. Okay. Ja see on nagu USA's teatud osariikides prostitutsioon ei ole lubatud, aga see, kui kaamera käib, siis on okei. Okay. Jah, tõsi. Spetsiifiline. See on striimimine. Jah. Seda ma mõtlesingi. Või inimese õpetus. Inimese õpetuse videotund on see. Hariduslik. Jah. Andrile neid ei vaadata, ei meeldi. Ei meeldi. Ja, sest seal õpetatakse. No jah. Kuidas teha? Või siis kuidas mitte teha? Kuidas mitte teha? Ei, ainult kuidas teha. No, tagasi mängude juurde minnes, siis põhiliselt sulle sobis isegi Frostbank puhtas sellepärast, et sa paned selle expert moodi peale, kus on kõik õpetused ära võetud, sa ei saa mängu pausile panna, sa ei saa kiirendada, mitte midagi teha ei saa. Eks sa pead ise lihtsalt vastavalt mehaanika ja design elementid, mis seal on, mis sul sinu paistavad ise otsustama, mis on õige, mis on vale ja nii edasi. Et siis mängu... See ongi see, kuidas me on. Ei saa pausile panna vahepeal. Tegelikult saab, vaata. See Fred Jüssi filmi pole vaadanud või? Ei. 10,000 inimest on juba vaadanud, aga seal ta ju... 10,000 inimest. No, ava nädala vaadatud sul oli 9600. Ja see ületab siis tulta tahutud maa rekordi, mis oli ava nädala vaadatud sul mingi 4000 midagi käinud. Sa räägid nüüd loodusfilmides siis? Jah, point oli selles, et seal ta õpetab, et lihtsalt, et mine linnamürast kõik kärast minema, ole ise enda looduse keskel ja naudi elu ja film kestab tund 10 ennaks ainult. Mulle eile üks sõber kirjutas, et ta läks kohta, kus on aeglane internet ja kus on ahi küte ja siis ma mõtlesin, et kõlab räägilt hästi praegu. Mul on ahi küte, aga mul on kiire internet. Vaesake. Ma ei ütleks. Kas sa oled veel miskid mänginud? Ei ole, kus juures. Tahtsin mängida Witcher 2, mille ma ära tõmbasin. Ei mängi. Oo, kahte? Ja sest ma ei ole Witcher 2 peale esimese kahe tunni või rohkem kunagi mänginud. Toho. Sellepärast, et enne te kolme lõpuni ei tee, kaks läbi ei ole. Ja. Mõistlik, see on hea. See on ja, hea võtta. Igasugused muu plaanid olid veel, aga nende me ei jõudnud. No jah. Ma lugesin täna ühest paber väljaandest Witcheri seriaali arvustust. Hennik Alla Postimeest, tahan kirjutas. Ma ei tahtnud seda öelda. Ah, okei, okay, wow. Sa lõikad välja selle. Siuke keepa oli. Arvustus või sari? Arvustus. Mõlemad seriaalid nii Dracula kui ka Witcher on mõnest väga head. Ja ka arvustus oli keepa. Ei, ta oli tore ülevaade. Arvustus, et tal oli mingi alla 5000 tähemärgi järgi kirjutatud aga, kahe seriaalist. Aga kus juba eksid faktika, et Witcheri mäng on kolm tükki tehtud ja siis seal oli öeldud, et üks mäng on tehtud, siis... Oli, jah? Vau, see on küll nagu... Ja Ragnar, üks mäng on tegelikult. Jah. Ja see kannab nime ja. Kolm. Ja. Witcher kolm. Ja. Ei, no, see on ju arusaadav, aga samas ei ole ka. Alla mängib. No ma ei tea, aga võiks ju natukenegi mingit kiiret fact-check teha. Seal ei olnud kasutatud sõna nõidur, vaid seal oli mingi... Nõidküt.
Nõidkütja. Aga see oli meelega viide sellele Saksa mingile ooperile ja ta ei nimetanud nõidkütiks nagu nõidurit ennast, vaid ta kasutas seda ala pealkirjas. Okei. Okay. Ja artikli pealkirjas ka. Hmm. See on mingisugune mööda panek selle koha pealt. Aga veits ma olen sinuga nõus, kuna Alla ise mängib videomänge, siis natuke on see, et tüüd. Come on. Aga äkki oli ka mingi toimetav igal juhul seal oli nagu toodud välja. Toimetaja vaatas nagu tekst, et mäng ainult. Hui on kolm mängu. Lappa kottena. Oolakad ju ei oska on midagi teha. No tegelikult, kui ma hakkame nüüd lugema, siis on sul on Witcher 1, sul on Witcher 2, sul on Witcher 3, sul on Gwent. Ja siis on see eraldi seisev mingi hunjakker. See kuridi Thronebreaker. Thronebreaker, ja siis on veel mingi juhi. Kunagi oli mingi mobiilimäng ka veel. Ah, see on ka veel. Witcher või mingi siuke. Ja siis on see kuridi lauamängu, mingi kuridi teema. Ja tegelikult need ikka on. Need on sittakanti. Hoi, pläed. Me avasime Pandora laeka praegu. See on halb. Anyway, Andri, mida sina mängisid? Siin on, dokis on tühi. Mina sain omale uue monitori, praegu see uus monitor. Mitte nagu mängisin uut monitor. Ühesõnaga testimiseks ja ma otsustasin, et ma testin seda Dirt Rally peal. Ja siis ma sain aru, et mu arvuti on tegelikult traiget lahja, sellepärast, et ta ei suutnud ultra-wide peal 1440p kõrgusega mängu maks-sätetel korralikult jooksutada. See oli minu kogu mängimine. Mm. See on päris pahaseks. Aga korralikult jooksutamine, mis see nüüd sinu siin, mis tähendab antud juhul? No selles mõttes, et kui ta üle 30 fps ei ole, siis okay. On halb. Jah, see on tõesti halb. Siis, et põhimõtteliselt ma panin ta mediumi peale, aga ta ikkagist jooksis siuke 50 fpsi ja et 1080 on ikkagist ajast arvus graafiku väärt. 1080, mul on 1070. Ootan aega, millel ma saan oma hoolduses tagasi 2080 superi. Saaga jätkub. Igikestev hooldus. Jah, sest see on igikestev hooldus. See on juba meem. Varsti saab eepose mõõtmata. Andri, ma leian sulle lihtsama lahenduse sinu roosa arvutiga. Osta fucking ventilaatorid omal arvutisse. Tead, selles mõttes, et ühel hetkel, kui sa saad aru, kui palju see sinult energiat, aega, raha ja mida kõike veel võtnud on, siis sa ütled, et ma olen eestlane ja mulle meeldib kannatada. Okei, okay. Tõsi, jaa. Jaa, oleme tõesti kõik tõde ja õigus näinud. Teame, mida see tähendab. Aga vaata, et sinu kannatused nüüri otsas ei lõppa. See oleks kurb. Nagu Juss või? Nagu Juss tegi. Mm-hmm. Sa mõtlesid see, et ma võtan nüüd osaarvuti ja riputan ta nööri otsa. No sa paned raskuseks ta lihtsalt. Ei, see on see, et sa vaata, kui sa tõstad ta kõrgemale, siis ta tekib mingi liikumine, siis õhk pääseb paremini ligi. Ja siis Ja võiks jah, laella riputada lihtsalt. Jah. Ja. Kõlgub seal nagu helkur ja. Või nagu Juss. Aga mida teie kaks mängu? Võiks ju hakata müüma helkureid Jussi pildiga. Tõe ja õiguse helkurit. Kõrvad, sa oleks nii julm. Jussi helkur. Jussi simulaatorit ei saaks teha või? Saaks kaunis iga mäng tegelikult. Mari saadab siit perse kogu aeg, siis tõmbad, et oksa ka VR-is. Ei, mitte ainult selles suhtes, et peremees teeb kõigepealt silma, siis Mari saadab mitte Jussile ei tee silma, või ta naisele teeb. Jussi läheb lihtsalt. Ei, kõigepealt Mari saatis perese, siis nad said kokku, siis tuli peremees mingi nope ja siis tõmbas ennast oksa. Mm-hmm. Aga neil ju lapsi oli ju ka enne. Pärast külvasid seda seemeti kohtralt, jah. Oot, kellest te nüüd räägite? Jussile ja Marile oli lapsi. Oli või? Oli, kaks last oli, jah. No, ja selle pärast ju Krõõt ju teadiski, et Mari ju oskab lastest hoolitseda. Jah. Aga noh, ega peremest reis neid ka pärast Mariga päris uhkelt. Nagu vändras sae laudu. Jeesus, see on ikka päris hea küsimus, et kuidas ta jaksas? Mees, mis tal jaksas? No hommikul vara lähed tööle, tuled hilja õhtul tagasi, oled terve päeva seal kuridi kraavi kaevand või ega põllu rappinud. Ega mees ei pea midagi tegema. No jah, siis kui... Selle asjami on viskad pereringe, mis teed töö ära. Viskad voodi peale pikali ja norskad samal ajal, kui asjatatakse. No eks toon oligi niimoodi, et Mari mõtleb, et eks ma jäänud rasedaks jälle. No fine, nagu. No hea küll. Kell on nagu siis nii palju, juhus ma jäänud rasedaks. Kell saab viis. Mis teeme? Aga tõesti õiguses tegelikult saaks ka väga laheda
rollimängu teha. Jaa, rääkides lahedatest trollimängudest, mis põhinevad varem kirja pandud sõnadel ja juttudel, siis Dragon Ball Z Kakarot seda peaaegu nagu oleks, aga mitte päris. Kakarot, jah. Tegemist on siis Bandai Namco kolmanda isikuvates rollimänguga, see põhineb klassikasel Dragon Ball Z manga ja anime seerial, mis tähendab seda, et jutustatakse täpselt seda sama lugu, mida on juba jutustatud nii mangas kui animes kui sadades erinevates mängudes, mis enne seda on ilmunud, aga see näeb väga hea välja. Kas see on ainukene pluss? See on tõenäoliselt ainukene pluss. Oota, sa tahad öelda, et põhimõtteliselt Kakarot on sama stooriga nagu on Xenoverse ja Dragon Ball FighterZ või? Ei, FighterZ on ju mingi originaalne lugu, seal on see, kus nad nende kloonidega võitlevad. Seal on lugu? Jah, ja. See pidi ju kaklusmäng olema. Jah, aga seal on ta mingi seal story on mode ka, kus sa kakled mingite kloonidega. Ja siis Xenoverse ma aga ei tea, aga seal on mingi teatud seenid vist animest või? Okay. Aga Dragon Ball Z Kakarot, see on nagu põhimõtteliselt terve see Z-saaga, ehk siis sa kakled seal Vegeta ja Nappaga ja Selliga ja Buuga ja, ja siis mingid kõrvalmissioonid, mingid hästi sellised lihtsad on mingid nii-öelda originaalsemad asjad, kus sa võib-olla kohtad tegelasi originaalsest Dragon Ballist ja jumal teab kust veel, eks ole? Nii palju kui ma kuulnud ja lugenud olen, siis need kõrvalmissioonid nii-öelda ei pidanud väga nagu huvitavad olema. Ah, ei, need on nagu mingi mega lambid, lihtsalt, et näed ühte tüüpi, ütleb, et toi, mul oleks süüa vaja enda külla ja siis lähed sinna mingi 20 meetrit eemale, räägid ühe tüübiga, tarnab sulle mingi vääriskivi, siis lähed 100 meetrit eemale, räägid teise tüübiga, vahetad selle vääriskivi mingi muu asja vastu ja siis lõpuks saad niimoodi toitu ja siis viid sellele esimesele tüübile. Või siis ise ei saa sitagi. Ise ekspiit saad. Ja siis põhimõtteliselt kaklus on selline hõljutõhus ja, ja annad Luksi molli või siis lased neid kuredi energiakuule vastaste poole. Lendad ringi suurtes avatud kaartidel, mis on suhteliselt tühjad, mõned hõljuvad vastased, hästi palju mingit energiakuule, mida sa koguda saad. Ja siis üks story missioone, mõni või olema nii üksik kõrval missioone. Ma sinu jutu järgi ma ei kujuta ette, kuidas nad mõtlevad 30 tundi seda siis nagu ära täita. No selles mõttes, et korduvad tegevustega. Korduvate tegevustega. Kõlab juba nagu üks eelmise aasta mäng. Milline neist? No see minu lemmik. Testrending. Ma ei tea. Ma ei, nagu on ikka rohkem tegevusi seal. Ma ei tea, kas on. Aga selles mõttes, et see kuidagi tundub tempokam kui Death Stranding, ütleme nii. Et asi seegi. Ja selle, asi seegi, jah. Et kuidagi veits puin on kogu see elamus, aga samas kui parem kunagi kui Death Stranding. Parem kui Death Stranding, kui kunagi nagu mingis sooduka kaudu seda endale soetada, siis on nagu täitsa okei. See tundub selline hästi aus hind, võiks olla mingi 20 eurtsi. See oleks nagu selline okei juba. Sellest saaks nagu selt sisu küll. Selles suhtes, et nüüd salvestuse päeval ma sain enda koopia ka kätte ja ma olen siiralt õnnelik, et ma ei maksnud selle mängu eest 70 euri. 70 on nagu overkill. No see on nagu tõepoolest liiga palju. Et ma kannatasin selle, mis ta on siis nüüd 5 päeva, ei, 4 päeva. No ütleme, et viiendal päeval siis nii-öelda sain peale väljastamist, et siis et see 20 eurot sääst oli päris hea. Viie päevaga säästsid 20 eurot? No selles suhtes, ma tellisin nuukast selle koope, sest oli 20 euri soodsam ja sai teise järgi ka kaas. Ei pea alasti mängima. Maksin raha selle eest, et ma nüüd on nii vaine, et jaksa endale midagi selgust. Ma mõtlesin, kas sul on nagu see, et sul on kaks võimalust, et kas sa mängid mängu alasid või sul on sellest sellega mänguga seonduv riietus. Alati. Borderlandsi siis kohe Borderlandsi särkendab selga, muidu ei saa mängida. Ja Death Strandingud alasti sellepärast, et sest oli alasti seal kordi ranna peal alguses. Ma mõtlesin sellepärast, et see beebi selle ja seda ka. Seda ka, et ikka naturaalse. Et siis, et kui sa lähed kuhugi
Comic-Conil ja oled halasti täiesti , sa saad öelda , et sa teed nagu Strandigu cosplay'd . see on juba kunst . ja siis , kui keegi ütleb , et härra , teie peenist on näha , siis ütled , ei , see on mu nabanöör . just . ta on natuke lühem . ja valas kohe . no see on väike füüsiline defekt , mis teha . kõik ei ole siin ideaalsed , eks . jah , ja rääkides asjadest , mis ei ole ideaalsed , Asterix ja Obelix , XXL3 , Kristallmenhir . juba kõlab nii halvasti . see kõlab sõike, mänguna . see on mäng ja see on niisugune täpselt samamoodi 20-eurtsi mäng pigem . see vist eelmisel aastal ilmus , see on selline väga lihtsakoeline beat em up . okei , see läheb minu jaoks sinna kategooriasse , nagu on mingi Nintendo Switchil on niisugune asi nagu Toki Retro Collection et see on ka niisugune , ta oligi vist uuem , kui ta välja tuli , siis maksis ka mingi 20 €, et ongi niisugune täpselt 20 € väärt mäng . See on see , käid Asterixi ja Obelixina ringi , peksad legionääre , kogud mingeid kiivreid ja edened loos . Ja nii ongi , Allan . jaa , mina . rääkides halbadest mängudest , siis Tales of Vesperia , või noh , ta ei ole nagu loo mõttes ei ole halb , aga ta on , see kaklussüsteem on nagu totaalne kõnts , jah . Tuhu. Tegemist on Jaapani rollimänguga , peale nii noh , kuni kahe läbitegemist mõtlesin , et võtan Tales of Vesperia ette . Et oled selle laine peal ? jah , olen , jätkan masohhistlikku lainet 40+ tundi mängud . aga nii noh , kuni on ju hea . nii noh , kuni kaks on väga hea . Lõpuboss oli veits frustreeriv , aga see oli mu enda süü , pigem . aga jah , Tales of Vesperia selles suhtes on ta on ilus mäng , lugu on väga hea , aga mängitavus ei . kuidas see nagu sinu enda süü oli ? Kas see oli nagu lihtsalt , et sa lihtsalt ei uskunud iseendasse ? ei , Ni no Kuni kahe läbimisega oli see teema , et ma läksin lõpubossiga võitlema veits liiga madala leveliga . Läksin lõpubossiga tülli ? jah , tülli läksin . aga noh , seal tuli seda nupu tampimist tuli ikka korralikult teha  sest boss pidevalt nii-öelda regenereerib omale neid elusid juurde ja siis , kui sa underlevel oled ja teed talle võib-olla mingi 400-500 punkti damage'it , siis on see päris niisugune tüütu , aga ära tegin . ma kujutan ette , see on selline klassikaline probleem . aga tulles korra Tales of Vesperia juurde , siis pole seda hetkel veel väga pikalt mänginud , mingi 4 tundi äkki , aga noh , piisavalt , et niisugune mingi esimene niisugune maitse suhu saada siis sellest . et ütleme niimoodi , et nii palju , kui ma uurisin , siis teised Tales of seeria mängud peaks paremad olema just selle võitluse osas , sest praegult ongi see , et ta ei ole nagu , ta ei lähene siis klassikalisele Jaapani sellele nii-öelda , kuidas turn-based eesti keeles on ? käigupõhisele võitlusele , vaid ta on nagu reaalajas , aga ongi põhimõtteliselt see , et sa pead ühe karakteriga võitlema nii-öelda mitme kolliga korraga , et nad mõlemad , kõik tulevad sulle peale ja siis sa pead suutma nad siis nii-öelda alistada . Et alguses , kui sul ei ole veel neid meeskonnakaaslasi ka , siis on see niisugune veits tüütu , et siis ma pidin selle raskusastme maha võtma , sest ühe bossiga võitlemisel tuli see ikka niisugune päris frustreerivaks muutus . aga muidu ma ei tea , selles suhtes , et ma vaatan , ma nokin teda edasi ja vaatan , kaugele jõuan ja kaua ma viitsin seda mängida üldse . Sellega seoses tuli mul meelde , kunagi mängisin PSP peal Tales of Eterniat ja siis mõtlesin ka , vaatasin karp , et oh , äge rollikas ja siis avastasin , et seal on ka see ei ole ka jõupõhine võitlussüsteem , vaid on lihtsalt seal action'i , siis mõtlesin Türi , Paide ja Viljandi . see on küll pettumus . selles suhtes , et Ni no Kunis on täpselt samamoodi , et ta on reaalajas võitlus , aga see ei ole nagu kuidagi tüütu , sest ta on nagu pigem läheb sinna hack and slash'i sellesse võitlustiili . Aga see Vesperia puhul ongi see , et ta on nagu ühte ja nagu samas ei ole ka
ta ongi niisugune mingi vahepealne asi . Ja siis pead manageerima seal veel erinevaid asju veel . jah , sest point ongi selles , et ta on nagu lihtsalt tüütu , see võitlus on tüütu . et ta nagu ei anna nagu armu mitte kuskilt otsast . ma ei tea , eks vaatab , eks näis aga ma panin kolmanda mängu , panin ka kirja , mis on One Piece Pirate Warriors 3 . ta on siis niisugune Dynasty Warriorile sarnane mäng , mis siis toimub lihtsalt One Piece'i maailmas . Mis oli , see muso žanr või mis iganes ? Ma ei tea , ma tahtsingi sult küsida , et äkki sa tead , mis selle žanri nimi on ? oota , kohe otsin . mina nimetaks teda mingiks beat'em up'iks või , ei ta ei ole beat'em up ka samas . mis see muso ? see põhimõtteliselt see , et sa käid mööda maailma ringi ja sul on mingi sada tuhat vastast ja siis lihtsalt iga kord , kui sa peksad , siis mingi 30-40 matsi lendab sinust minema . Siuksel asjal on nagu omaette žanr . no see oli mingi niisugune mitte ametlik , aga vanasti oli see beat em up . Dynasty Warriors on hack and slash . see , et sul on mingisugune alamliik sellest . jah , okei . aga ta on selles suhtes , et ta on niisugune lihtne ajuvaba mäng , et mingi olulist storyt ei ole , et lihtsalt Luffy tahab saada kõige paremaks piraadiks maailmas ja siis jätkad enda Luffy oli nüüd siis Luffy on peategelane . see kaabuga ja jah , hõlkkübaraga . just . Tead isegi natukene . teab isegi , jah . et ta on niisugune täpselt paras mingite teiste niisuguste pikkade mängude vahele sest ta vist kogu läbimiseks võtab aega äkki mingi 10 tundi , kui sedagi . Niisugune lühike ajuvaba mäng , mingit kindlat storyt nii-öelda ei ole seal vaja taga otsida . Ja siis 20 eurtsi ? Soodukaga oli ta vähem . no veel , seda enam . jah , aga muidu ta täishind on päris krõbe . 58 on aega , mis ta siis on mingi üle 60 euro . 20 eurtsi . 20 eurtsi on okei okay. . saate pealkirjaks 20 eurtsi mängud . 20 eurtsi on okei . Te räägite siin mingisugust erinevatest žanritest , mida päriselt ei ole , aga mis on loodud , siis minu meelest see 20 eurtsi võiks ka olla omaette žanr . olla seal liigeid , et lihtsalt nagu mingid mängud , mis on muidu täishinnaga , aga see on see 20 eurtsi . jaa , see on see 20 eurtsi žanr ja siis on Gamepass . Mis on veel vähem . No selge , need olid mängud sel nädalal , enne veel , kui uudiste juurde liigume , mida ei ole enam palju järgi jäänud , level1.ee , sealt võite leida minu ja Lauri top 5 oodatud mängu aastal 2020 ja Leho kirjutas side-scrolleritest koma sigatsedes , minge ja lugege , siis saate teada , mida ta sellel täpselt mõtles . YouTube.com/level1.ee , seal on nüüd veelgi rohkem CS-i videoid kui enne . ja tuleb juurde . ja tuleb juurde ja siis seesama podcast siin , mida te võib-olla näete , kes kuulab , siis ei näe . Minge YouTube'i . see Jedi Mind Trick , te ei näe seda podcast'i . Te ei näe seda , jah . ja see ei ole see podcast , mida te näete . Ja mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad , Final Fantasy Crystal Chronicles Remastered Edition 23. jaanuaril , kunagi ilmus GameCube'i peale ja siis mõtlesin , kaalusin tükk aega GameCube'i ostmist . Journey to the Savage Planet , Warcraft 3 Reforge , Pillars of Eternity 2 Deadfire ja Kentucky Route Zero TV Edition 28. jaanuar . see TV Edition on siis nüüd see terve komplekt , jah , ehk siis ja viies episood ilmub täpselt samamoodi 28. Pillars of Eternity 2 siis konsoolidele , sest ta PC peal on juba väljas . Kas see Kentucky Route Zero olen kuulnud , et pidi väga hea olema . jaa , seda on aastaid kiidetud , sest mis algas 2013 äkki väga, või ? väga-väga ammu . väga-väga pikalt . jaa , episoodiline mäng . ainult ma rahad tehtud põhimõtteliselt ja kunstiliselt väga võimas , et esimest osa ma mängisin 2013 , mulle väga meeldis . jaanuaris 2013 ilmus . ilma rahata tehtud , ehk siis Indie Ramps . jah . uue väljendi leidnud selle kohta , see on kuidagi nii see on solvav . vaikselt on solvav , jah . tõesti , indi hulgas on tegelikult rämpsu , mida võib nimetada indi rämpsu . ei , aga see , mis on seal nii-öelda halvad indi mängud , see on indi pask juba . okei . okei , nojah , võiks olla mingi positiivne sõna ka , et indikuld . Indikuld on jah , täitsa võimalik , aga seda peab säilitama , seda sa ei saa iga hea mängu kohta öelda . ehk siis ongi indikuld , indi rämps ja indi pask . Ehk siis indie rämps on tegelikult hea indie mäng yeah. . Indie kuld on niisugune oh my god ! põhimõtteliselt Disco Elysium siis oli indie kuld , jah ? Ja Kentucky Route Zero täpselt samamoodi .
vähemalt siis kogu selle põhjal, mis on räägitud aastaid ja aastaid, et on üks parimatest mängudest. Me täna lihtsalt pritsime erinevaid mängude sanre, mis on veel seni kinnitamata, aga ma arvan, et võetakse sellest hetkest alates igapäevaselt yeah. kasutusele. Mis meil oli see mingi misoproler? Ei, muso. Misa. misoproler. Mitte misosupp, vaid misoproler. Okay. See ei ole nagu meie leiutus, seda ma olen kuskil näinud enda. Ah, okay, okay. Aga jah, 20 eurtsi ja Game Pass ja siis indie-mängude kategoriseerimine, need on nagu nüüd... Mõned Ragnari misosupp. Ah, kolm tükki siis, jah. Võt, uudiste juurde minnes... PlayStation 5 sel aastal ta peaks meieni jõudma. Nüüd siin vahepeal oli terve ports erinevaid kõlakaid, rõhksõnal kõlakaid, mis interneti lekkisid. Võib vaikselt üle käia, mida meile öeldi. Väidetavalt avalikustatakse PlayStation 5 5. veebruaril. Mis siis toimub 5. veebruaril? Eks siis tõenäoliselt mingi eraldi pressikas State of Play võib olla, kui ma ei usu, et nad seda nagu niivõrd pohvult teevad, sest PlayStation 4 Pro väljakuulutamisel oli ka eraldi pressikas vaata nagu nii-öelda päris inimestega, mitte lihtsalt video feed vaid otse olekandega no see on see siin on uus logo ma olen seda muutnud tühitleks suuremaks siis tuleb suur pressikas ja näidatakse ühte serva PlayStation 5-est See on PlayStation 5. See on siis ülejärgmine kolmapäev. Kas sa arvad, et PlayStation 5 tuleb ka kuidagi laheda mingi teatud nurga või küljega nagu Xbox? Xbox Series X või mis? Mõtlesin, et kas on teatud ka nagu torni tavalise kasti asemel? Torn, aga see, et tal on see võre üle, vaata, see tundub nii cool, et kas PlayStation 5 hakkab olema? Just asja küsida, et mis on see lahe külg, mis Xboxil on, see võre, mis seal peal on. See on päris tuus ju, vaata, püsti, sa vaatad seal peal. Lahe võre. Esteetiliselt näeb see Series X näeb väga kena välja. Jaa, mulle ka meeldub tegelikult. Lihtne disain, ta ei peagi sul mingi UFO laev seal. PlayStation 4 oli see, et ta on viltu, siis 5, ma ei tea, ta on järjekord must kast, kus on mingi asi teistmoodi. Äkki tulebki see produksiooni versioon sellest. Ja, ei, see on nii äge, mul oleks rahul. See oleks lihtsalt kole nagu. See oleks tõesti kole tegelikult. Sa mõtled seda Starlinki kosmose laev. See on lihtsalt lamp. Või siiber. Või vetsupaik. Või siiber, jah. Konsooli esialgseks hinnaks saab olema $499, mis otse nii-öelda kalkuleerituna 450 eurtsi, mis tähendab, et see on tuntult kallim Eestis. Eks siis viis sõtti. Viis sõtti vähemalt. 549 soodusinnaga Eestis. Ei, see on natuke liiga palju, ma tundub. Ei, on, raudselt on. Mm. Arvestades kogused, mis siia regiooni jõuavad, siis sul ju pannakse see hind alguses päris korralikuks. Sest et PlayStation 4 puhul oli samamoodi ju, et läks ikka päris kaua aega enne, kui see nii-öelda paba müügis said hakata ostma PlayStation 4. Seal oli see ju mingisugune turunduskampaaniad, mida meiega aitasime teha, et esimest korda pohes saadaval ja siis tuli mingisugune 15 konsooli, mis nagu põhimõtteliselt kohe osteti ära. Oh, Jeesus. PlayStation VR-iga oli ka see, et müüme mida õhku. Mäletan, jah. Kõrvalt Xbox One ei müüdi samamoodi mingi 6 tükki korraga algselt. Kas oli nii need olid need Project Scorpionid editionid minu. Jaa, sest neid tuligi vähe, sest neid toodeti vähe ja neid tuli loogiliselt, kui toodeti vähe, siis tuligi vähe. Ja võibolla algus ka, ma ei mäleta päris hästi enam. Kas sul on Scorpion edition tavaline? Tavaline. Kuuldavasti on PlayStation 5 odavam kui Xbox Series X ja seda päris korralikult. Nii vähemalt sahistatakse. 100 eurot. No, jah, see tõenäoliselt on midagi sõike, jah. Mille üle, siis on jälle see probleem tekinud, et ilmselt inimesed lähevad PlayStationi teed, kuna on 100 euri odava. Aga selle hästi palju, ma arvan, et ka valitakse PlayStationit selle pärast, et näiteks eriti Eestis, Eesti turg ju põhimõtteliselt on ju Sony käes. Jah, seda küll. Soomega. Jah, et selles mõttes, et sa ei lähe, et ma nüüd ostan Xboxi. Kui sul ei ole selle konsooliga enne mingi kokku puudet? Ma ei tea. No samas tegelikult jah, kuidas mina Xboxi teed läksin, oli ka see, et ma ostsin algul selle esimese One'i ostsin kasutatuna ja siis hakkas meeldima, siis ostsin One X'i. Nii ta tavaliselt kipub minema. Jah, et PlayStationiga oli kohe poh või ei koti, lihtsalt läksin ostsin.
No selge, PlayStation 5 tõenäoliselt, või no tõenäoliselt väidetavalt, vabandust sõna kasutusest, poelettidele jõuab oktoobrikuus. Juba? Mhm. Suht kiiresti jah, no enne, kõige, enne kõike kingituste hooaega need on... Ma ikkagi arvan, et nad väidetavalt jõuavad poelettidele, tegelikult sa osta saad seda alles november, detsember, Esimeses... Kui järgmise aasta algus. Veebruaris pre-orderid ja siis novembris, detsembris osta umbes. Põhimõtteliselt, jah. Esimesed suured launch mängud on Gran Turismo 7, MLB The Show 21, Demon's Soul Remastered, Godfall ning Legends, mis peaks olema siis Insomniaki uus mäng. Vist, võimalik. Jah. Eks siis... Issa, mis see Insomniak tegi nüüd? Spider-Man? Jah. Jah. Gran Turismo ma ei usu, et tuleb. Siiralt ei usu. Mm-hmm. Vaadates, kui palju varasemate Gran Turismo tegemiseks on aega läinud ja vaadates, kui pask oli sport. Mille sport oli see? Miks ta pask oli? Seal ju ei olnud üksikmängu lugu, oli ainult online mäng, nüüd tahtsid ju sellest nagu eos e-spordi mängu teha, aga et põhimõtteliselt ta põles läbi. Sellepärast, et ta nagu ta ei suutnud ära põhjendada seda ja et nüüd praegu Gran Turismo on okei mäng, sest seal on kõik need asjad olemas, mille pärast Gran Turismo teatakse, aga kõigil on juba nüüdseks suva. Ja... Sellepärast tal ka see hind on nagu nii palju kukkund, eks? Jah, jah, sest et ta alguses ta müüs räigelt talvasti. Ja noh, kui viimane Gran Turismo tuli 2017, arvestas seda, et eelmise jaoks ju läks ju väga kaua aega, et seda teha, 7 aastat. No PS3 peal oli 6, tuli põhimõtteliselt generatsiooni lõpus välja. Okei. Igal juhul mina Gran Turismole pead ei annaks. No ma arvan, et nad ei küsigi. Aitäh, kas minu pea ei maksagi siis midagi? Ei, absoluutselt. Samal ajal, kui kulutatakse välja konsool, siis tõenäoliselt õritatakse selliste mängude järgidega nagu Horizon Zero Dawn ja Marvel Spider-Man, ehk siis antakse teada, et järjaosad on töös. Kuuldavasti siis erinevad teised Sony studiod teevad uusi mänge ja siin on paar tuntumat nimega nii-öelda kolmanda osapoolte seast nagu Final Fantasy 16 ja veel üks Resident Evil. Eks siis mitte kolm ja mitte see, mis iganes? See Project Resistance siis ühesõnaga peaks olema osa veel sellest kolmest. Oigu seada on selle, jah. Aga äkki tehakse neljandast uus versioon? Selle, kas see nagu too much pole juba? Et neljandast nagu on mõtled teha? See võiks esimesed teha. Ta on okei, ajal ei algu end veits, aga... See tehti ka alles. Neil ei ole nagu väga palju resistiivilised... Esimesele lihtsalt lükati ju see nii-öelda vähe ilusam visuil peal, aga no see kontroll jäi samaks. Ei, seda küll, ma saan aru nagu, mida sa mõtled, aga lihtsalt, et sellest eelmisest on natuke liiga vähe aega möödas, et uuesti Resident Evilit esimest osa müüa. Olgugi, et sa teed nagu ta täiesti ümber. Sa võid pärast kolme teha, seal ju mingi Codename Veronikast ja Outbreakist ja kõikides lisaosad. Neid mänge on liiga palju. Ja, okei. Ja samas 8 oleks päris lahe. Sest et 7 oli tuus. Jah. Ilmselt 8 oleks jätkaks seda sama perekonna teemat ilmselt. Ei pigem stiili, ma arvan. See lõpuposs ämmetas nagu vihjas sellel, et jah, see lõpub ära. See lugu sai läbi selles mõttes. No miks sa siis ütlesid seda? Ei, ma mõtlengi, et ei, ma pere teema. Nagu Fast and Furious või? Ta jälle satub kuskile ja teevad jälle teissugus horrormängu, mida me ei oota nagu reeseerias. Eks siis teevad samasugus nagu 7 oli või? No jah, seda on kogu aeg. Siis ta keegi ei oota seda. Mis oli Dominic Toretto hakkab kõrdi Umbrella korpsiga seal võitlema? See on päris jäänud. Sipib koroonates, vaat, oh shit, zombid. Aga noh, Capcom on seda kogu aeg teinud ja teevad ühe mängu, mitte korda uuesti sama mängu, siis muudavad oma näo ära täiesti, hakkavad jälle sama mängu mitte korda tegema, siis muudavad oma näo jälle ära. No kõik teevad seda niimoodi. Ja nagu ilu lõikusega. No jah. Nagu literaali, terve stuudio vahetab teda näo ära. Uue mängu teed jälle seda mitte korda. Selles mõttes ma arvan, et see 8 tuleb väga-väga sarnane 7. Ja no võibolla mingi sohu sa ei lähe ja sa ei võitle jälle mingisuguse surematu perekonna, aga mingi vibe on seal tõenäoliselt samasugune. Et jälle uus tüüp, jälle uues kohas võibolla. Mingis laboritesse. Nüüd olen uues kohas.
kell kolm siin silla. Oh, Jeesus. Väidetavalt on PlayStation 5 peaaegu sama võimas kui Microsofti Xbox Series X ja ühtlasi ka kõvasti võimsam kui see kuulujuttude põhjal loodav Xbox Lockhart, mis on siis see nii-öelda säästu Xbox. Mis räägite äkki sellest Lockhartist natuke lähemalt? Ta on... Põhimõtteliselt ta on nagu S praeguse X-i võrdluses. Eks siis ta on suunatud mängurile, kellel on vähe õhem rahakott ja kellel on 1080 või 1440p ekraan. Okei. Okay. Eks siis ta lihtsalt nagu pushib selles suhtes nüüd edasi selle pointiga, et sa saaksid 60 kaadrit sekundis full HD-s või 1440p-s kätte. Okei. Ma võin täiesti mööda panna, aga ma mäletan, et vahepeal anti välja. See oli see Xbox One ja All Digital Edition S-i oma. Aga mingid jutud vahepeal käisid, et ilmselt tuleb seeries, noh, mis iganest, siis on, tuleb see nii-öelda streamimisbox ka siis. Et siin on nagu nii palju erinevaid versioone lõppkokkuvõttes tegelikult. Vahepeal siis juhtus ka selline asi, et Sony vahetas enda sloganid kuskil Twitteris ja siis nüüd eeldatakse, et see on nii-öelda uue põlvkonna sissejuhatuseks. Mm-hmm. Kui praegu on For the Players olnud kogu aeg see põhiteema, siis uus slogan on It's time to play. See on neile mingi 40 valget meestarid kuskil, hetero meestarid kuskil ruumis ja arutasid selle kaks üle 40 kuud, tundi. Kaks kuud no, okay, ühes kaks. Ruumis kinni, sa 40 hetero meest. Selle eest, ja see on tulemus. Mhm. See ju natuke läheb vastu ollu sellega, et PlayStation tahaks siis nii-öelda siuke hardcore mänguritele suunatud konsool olla. No aga ega enam polegi mõtet ju sellist sihti võtta väga üldises mõttes. Keegi seletas kuidagi hästi, et PlayStation on nagu nii-öelda inimesele, kes tahab eksklusiivsust saada ja Xbox One X siis on inimesele, kes hindab riistvara jõudlust nii-öelda. Mm-hmm. Minu mõttes see nagu ütleb suht nende mõlema konsooli kohta. Kui see riistvara jõudlus hind, siis osta arvuti endale. Ei, aga seal peab ju hiire ja klaviatuuriga mängima. Või pulti kasutada ka, jah? Ei. Ei või, kui sa oled PC-valik, siis sa ei või. Jah. Ja siis nagu kriitik juba enda kommentaaris ütles, mm-hmm. siis kõlavad kuuldused nagu Sony on astumas sama rada mööda, kus Microsoft juba aastaid kõnnib, ehk siis toob enda eksklusiive PC peale ja üheks selliseks suureks nimeks on Horizon Zero Dawn. Kas see on nüüd ametlik või see on jätkuvalt? See on jätkuvalt allikate teema. Mm-hmm. Eks siis ma arvan, et me 5. veebruaril saame teada. Tõenäoliselt see on ülimalt tõenäoline, et see on nagu legit. Tegelikult seda, ma arvan, et ultrawide ekraani peal oleks päris uus mängida. Mm-hmm. Pagan, see tuleb välja umbes samal ajal kui Death Stranding kui PC-versioon, siis müüvad seda mingi bandlina. Mm-hmm. Mootorid on sama, sa põhimõtteliselt koos mängida, ei te vaata, isegi kui lahe. Samal ajal. See kuidagi tundub ebaloogiline. See tundub veits ja tundub nagu siuke. See ikkagi mängud ja sihtrühmad on ju natuke erinevad. No see on see, et kui sa mängid Death Stranding, kui mõtled, et kui igavus on, sa tapad vahepeal. Need ei ole selles suhtes Sony mängud. Tapad vahepeal roboteid. Et Sony ei oma neid stuudioid. No ei. Ei. No ma tahan ikka teada. Mida sa teada? Kas Guerrilla tõesti ei ole Sony ei oma üldse? Kas peaks ei ole. Ta on kogu aeg Sony mängi küll tootnud, aga ta ei ole nende all nagu omanduses, nad ei oma steiki seal. Ju siis. Äkki nad mingisugused asju omavad, aga mitte nagu... No, parent company on CIA Worldwide. Ja see ütleb, mida? Sony no, Interactive Sony. Entertainment. See on Sony, jah, Interactive okay, Entertainment. Okay. Siis meeks siis me räägid praegu? By late 2005, many companies, bla bla bla. Mm-hmm. Ultimately Sony Computer Entertainment bought out the entirety of Guerrilla in December 2005. Aga Kojima Production on ikka eraldi seisev. See on eraldi seisev, mm-hmm. jah. Et seal olid diilid, aga võttes arves, et
Death Strandingu väljaandja on 505 ja siis Sony omab tervet Guerrillat ja Horizon Zero Dawni, siis tõenäoliselt on see kombopakk väga ebatõenäoline. Tõenäoliselt väga ebatõenäoline. Kombopakk on see, mida sa Euronik siis saad osta 5 aasta pärast siis, kui... Yes, kui müüja teibib kinni lihtsalt. Kombo. Ja viskab sulle natake lihtsalt selle pakki sinna mingi ära kraabitud. Ei, nad, see, siin on 20 eurot. Nad ei tõmba isegi teibiga tõmbavad vaad selle kinnitajaga, millega need suuri karpe panevad. Vihaga tõmbab kokku raiskus. On see kaane pilt on ära pleekinud, siis see kaane kile on ka juba mingi räpar. Okei. Kombopakk, kõigest 20 eurtsiga. Kombopakki. Kombopakki. Ja siis viimane Sony uudis oli see, mida Ragnar enne hakkas tutvustama, kas tahad nüüd sellest lähemalt rääkida. Ja. See, et lastavas 200 partile või? Kas tuleb? Kõige see lekkis info, et see lastavas, panu muidugi selge, kas kahe või ühe puhul, et kas ühte praegu porditakse nagu arvutile, aga tundus, et kahest räägitakse. Et otsitakse mingi Nvidia... The Last of Us 2 Part 2, The Last of Us Part 2 job listing. Okay. Eks siis see ei ole nagu leke, okay. See on avalik no info. Jah, selle mõttes ei ole leke. Et see on töökuulutus. Mm. Lekkis töökuulutus. see oli mingi Nvidia, mingi graphics, mingi Nvidia experience. Midagi laadsid. Yeah. Et see nagu vihjab sellele, et siis mis iganes mootorit Naughty Dog kasutab, ongi vist Naughty Dog engine midagi laadsid. Thorough understanding of current GPU architectures, including Nvidia. Aga kus sa tead võibolla, miks Sony vait on, on see, et otsustasid Nvidia GPU-ga jätkata. Ah, okei. Jah. See võib ka olla, et sest Sony ei ole ju mitte midagi enda riistvara kohta rääkinud detailselt. Aga nad on öelnud seda, et ray tracing ju saab uutel konsoolidel väga põhiliseks asjaks olevat. Jah, aga see on AMD kiibistikul ka olemas, ray tracing. Ja ka Nvidia arendab seda. Jah. Ei tea, eks näis. Põnev. On. Jah. Kuigi see on nagu väga kahtlane, et nad lastuvas kahe paiskaks kohe piisil. Ei seda kindlasti mitte. Pigem saab sinna teine variant, et nad tõesti GPU mõttes on konsoolil Nvidia lihtsalt. Või mis see lastuvas kahe see launch nüüd on? 29 mai. Jah. Enne oli april? Märtsi lõpp, mingi 15 või 17 või midagi sellest. See kuidagi nagu selleks ajaks praegu otsida inimest, et see konsoolile tuua. Ei, see on arvatavasti on lihtsalt see, nagu esimese osaga oli. Et esimene osa tuli ju generatsiooni lõpus PS3-le ja siis tuli suht otsa tuli see remastered versioon uuele konsooli. Aga no jah, eks nüüd näeb, kas nad jätkavad seda sama rada või siis lähevad Series X-i moodi. Jah. Sa mõtled, et siis toetavad nii-öelda PS4. Siis jää, et sa saad kõige peal mängida, jah. Sest see tundub nagu loogiline selles valguses, mis me eelmine kord rääkisime. Kas või selle Avengersi näitel. Ja. Et sa ehitad enda Games as Service asju. Ehitamisest rääkides siis Techland jätkab Dying Light 2 ehitamist. Algselt pidi mäng ilmuma või noh, vähemalt nad plaanisid selle turule tuua tänavu kevadel. Nüüd lükkus see teadmata ajaks edasi, sellepärast, et nagu ikka, tahame pakkuda teile võimalikult parimat elamust, aga me ei ole veel seal. Minu mõnest, kas Techland ka pole üks nendest stuudiotest, kes on nagu niivärd iseseisev ja niivärd edukas, et nad saavad natuke sellest CD Projekt Redilikku nii-öelda eksklusiivsust lubada omale või seda julgust? No põhimõtteliselt küll jah, vahe parem, mis see Dying Lighti nagu kvaliteet oli või mida ma siis mängust või mängus edest arvame, see tõi neile päris korralikult raha sisse. Mäng oli väga hea väljaartud lõpp. Mul on reegelt mäng meeldis. Vaidlam vastu. Et lõpp meeldis sulle. Ei, mängi meeldis mulle. Mäng oli Dying Light. Ja siis see eelmine pask oli Dead Island. Eelmised pasad tähendab. Ja Techland tegi ju selle Call of Juarez'i kanslingeri ka ju. Jah. Ja aga siis Dead Island tuli välja ühe nagu levitajalt ja seda nad annab praegu ise välja, Dead Island. Seda on Dying Light näinud. Jah. Aga see, mis on sul õigus, et panad, neil on see vabadus lihtsalt teha, mis tahavad. Et lihtsalt see, et nad kuupäeva ei annud, on lihtsalt päris hea, et siis noh,
töötajad saavad rahulikult tööd teha . Ma mäletan , et viimane kord , kui ma Gamescomil käisin , siis ma iga hommik kõndisin mööda ühest Mustangist , kuhu olid tähinglaid kahe kleepsud pandud peale . sul on kindlasti mingi Techlandi CEO istus sees seal , sõitis ringi sellega . magas ja kuna Gamescomi ajal ööbimine on kallis , siis nagu suutis ainult Mustangi rentida . Mustangi sai rentida , aga muidu raha ei jätkunud . kas ka siis on ööbimine kallis , kui sa pool aastat ette võtad ööbimiskoha ? Sest et sul peale igat Gamescomi , sulle öeldakse Gamescomi lõpus välja , mis kuupäevadel Gamescom toimub ja see põhimõtteliselt tähendab seda , et su põhimõtteliselt 80% hotellidest selleks kuupäevaks book itakse täis koheselt . Ehk siis peab kuskile kõrval linna endale vaatama ööbimise vahet ? Jah , aga samas siis juba igasuguste rongide asjadega sa maksad selle vahe kinni , noh . Et Gamescom Köln on keeruline . Kas keegi seda Dying Lighti Battle Royale asja on proovinud ? Mina olen mänginud ka . kuidas see oli ? Pask . Tahtsin öelda , et tore . Öeldud . sa rikkusid ära selle või ? Sest et sa rikkusid minu jaoks Dying Lighti ära , et ole vait nagu ei , Bad Blood on täpselt nagu Dying Lighti gameplay , aga lihtsalt sa pead mingi viirusampulli seal koguma ja õigel ajal õigesse kohta jõudma , enne kui sinna teised mängijad jõuavad . Jah , sest et aga ta oli ju mängu , ta on mingi 8 inimesega , 12 inimesega , et ta on ikkagist nagu , ta ei ole minu meelest Battle Royale . ei ole , ta on lihtsalt mängulaad , uus mängulaad . ta on lihtsalt niisugune nagu mitmikmäng , noh . ta reklaamisid seda minu arust nagu edutult ja üsna halvasti nagu Battle Royale mänguna . ta tuli täiesti lambist välja ka ju . ta oli mingi alfa midagi laadset või mingi beeta ja umbes niimoodi . siis üks hetk tuli automaatselt välja , siis kõigil oli puhku juba . ma ei tea , kas ta siiamaani on ta päriselt väljas või ta minu meelest peaks olema väljas . Steamis on ta igatahes olemas . viitsid vaadata , palju tal üldse mängijad Steam chatis on ? Just üldse konsoolidel , seda ma ei tea ka . Vahepeal tundus , et nad üritasid lüpsta hästi palju seda , ei mitte lüpsta , see kõlab halvasti , tead , mida nad Dying Lightile juurde tegid , oli jumala äge tegelikult . kõik üritasid vahepeal Battle Royale žanrit natuke lüpsta . lüpsmine on tegelikult hea tegevus . 11 mängijat oli piik . muidu juhtub apokalüpsis . 5 minutit tagasi 6 inimest . ja all time peak on 452 või ? 6 inimest . 452 . 452 on all time peak , jah . nojah , nojah . ja see ongi see , et nad ei pannud , oleks võinud mängu sisse panna uue mängulaadi , on kõik . Nad tegid eraldi mängu , andsid eraldi page'i kõik selle välja . et sa saad eraldi seda osta . 452 , see nagu kõlab läbikukkumine või nii või ? see on rohkem kui Lawbreakersil , peak time . no see on halb nali , see peak time oli Lawbreakersil palju parem selles mõttes . jaa , see oli mingi tonn vähemalt . vaatame , kas me leiame üldse seda . Poole rohkem , see oli kõva saavutus . tonn . aga ei , selles mõttes jaa , ei Bad Blood selles mõttes , miks ta mulle üldse ei meeldinud , oli see , et ma puutusin teiste 7 mängijaga nii vähe kokku . ja lõpuks võitled sa ainult zombidega , teed täpselt sama asja , mis sa teed Islandis . see Dying Lightis teed . ja lõpuks , kui sa mängijaga kohtusid , siis ta on sinust alati kuidagi OP ja siis virutab sul mingi rusikaga näkku ja siis tapab su ära ja viib su ampulli minema . see ei ole nagu Battle Royale , mingi ta varastas mu ampulli ära . et sa nagu mingi , sa mängiksid seda tag'i või midagi laadset . mu ampull ! jah , täpselt . ma nüüd sain jälle alkoholi juua põhimõtteliselt tehti sulle heategu . teine . uudised on kõik vist või ? üks on veel , üks pisikene nii-öelda arvamuslookene isegi rohkem . Hiljuti saime nugrutseda selle üle , et Cyberpunk 2077 lükati edasi septembrikuusse , selles suhtes olid paljud inimesed positiivselt meelestatud , et oh , see tähendab seda , et arendajatel on rohkem aega keskenduda lihvimisele . aga tuleb välja , et pigem on asi vastupidine , see tähendab rohkem pikkasid tööpäevi . ehk siis see klassikaline crunch , mis mängutööstust jätkuvalt vaenab , siis see on alles . see on iga asja puhul , mis on natuke nagu loovmeediumiga seotud , kui sul on tähtaeg , siis sa ju pingutad selle nimel ja sul ei ole see , et kella 5 vastakas kukub . selles mõttes , et sa ei saa töötada sellistes valdkondades , kui sul kella 5 kukub vastakas . siis ei oleks loovmeediat . jah . no samas vaadates , kui suur on nagu videomängutööstus ja seal tegelikult nagu kehtib , et võiksid kehtida aga tegelikult. Sul filmimaailmas käib täpselt samamoodi . no see on , no selles mõttes veits teistmoodi , jah . ja aga seal sul on ju , sul on ju võttepäevad mingisugune 18 tundi ja 20 tundi ja et no, nagu professionaalses filmimaailmas on võttepäevad nagu paika pandud , et mingi Eesti see on üldistus , Eesti võttelõssi pole võttepläätsil käinudki , kurat . kipub olema niimoodi , et sa öeldakse , et sa oled 3 tunniks , aga sa oled seal 20 tundi .
jah . aga noh , päris võtteplatsid on see , et sul on graafik kõik on paigas ja mis kell sa tuled , mis kell sa lähed , on kõik . no vaevalt , et Brad Pitt sul filmis vaatab , aa , poisid , kell kukkus viis , ma nüüd lahkun . et selles mõttes , et pole sõna nagu temal on miljonid käes , ma saan aru . kui sul nagu Tarantino tahab mingi tseeni jaoks nagu mingit konkreetset asja saada ja ta ei saa seda kätte , siis loomulikult ju terve tiim ju pingutab nii kaua , kuni see saadakse kätte . no aga kui sul staar ütleb , et ma lähen kella viiest minema , siis ei ole midagi teha . sest noh , tema saab seda lubada lihtsalt . mina ikkagi seda arvan , et filmitööstus on täpselt samamoodi pigem oleks huvitav nagu teada , et kui CD Projekt Red ei teeks Crunchi kui pikk oleks see delay siis kui nad teeksid täiesti tavapärast tööd , tavapärases graafiku alusel , ilma ühegi overtime'ita , lihtsalt teeksid mängu lõpuni , kui suur delay oleks ? see oleks päris huvitav teada selle , selle koha pealt , kas see oleks 10 kuud , oleks see 4 kuud , on see 3 kuud või on see sama aeg ? pakun , et aasta lõpp oleks see siis . no jah , ja siis on see päris hull tegelikult , kui crunch tuleb niimoodi , et kui see tuleb nii ootamatult peale , siis see on hull asi , aga kui nad on kogu aeg nagu harjunud crunchiga selle koha pealt , et kõik tüübid on mingid lastetud , perekonnatud ja elavad üksi korteris . sul ei ole seal Poolas nagunii midagi muud teha ju . samas on , loed Sapkowski romaane ja vaatad Witcherit . sellepärast nendel see kultuur seal nii peks ongi , töökultuur videomängustuudiotes , eriti CD Projekt Redis , kuuldavasti , allegedly  hakkame Poola poliitikast rääkima . jah . ikka , selleks me siin käimegi . Selles mõttes Poola mängutööstus on päris äge võrreldes , mida Poola valitsus teeb . Ma loodan siiralt , et mingi üheski videomängus , Poola mängus või mis nad arendavad , ei kajastu läbi kõik need Poola valitsuse liikmete ideed , mis peaksid naised oma kehadega tegema ja mis poole , ütleme , inimesed peaksid suunduma . jah , ja et ei oleks lõunas eraldatust . jah , lõunas , täpselt , seda tahtsin . ma natuke kuulsin sellest , kuidas CD Projekt Red on küll mingil määral , sai riiklikku tuge hästi palju , aga ta sai tänu sellele , et põhimõtteliselt CD Projekt Redi inimesed tegid ise mingisugused institutsioonid , ja siis põhimõtteliselt lõid ise need organisatsioonid , millega nad hakkasid iseennast toetama . No see on ka , see on tõesti kodanikualgatus selle koha pealt või noh , töötaja algatus , et sul on vahendid selleks olemas , miks mitte . jah , ma nüüd tahaks lõpuks palka ka saada , siis mine tee see organisatsioon ja võta riigilt omal palka . mitte sellest CD Projekt Redi nii-öelda alustamisest mingit dokumentaalfilmi isegi no ta olid ju algselt ju levitajad lihtsalt . Nad olid , mis sa tõid , lokaliseerijad , jah ja, . Ja, esialgu alustasid sellega , et nad põhimõtteliselt tõlkisid ümber siis vanu mänge kohaliku keelde . ja siis nad hakkasid levitama ja siis hakkasid mänge tegema . aga rääkides mängudest , vahepeal oli mingi suur uudis ka , et Noclip on teinud mingit asja . aa , Noclip tegi , jah ? aga see oli Witcheri loomiselt või ? ei , CD Projekt vist oli ka . okei , jaa . vahepeal oli suur uudis ka see , et Rockstar sai vist siis Inglismaal eelmisel aastal mingi üüratu summa tax credit'id olid äkki , mingi 52 miljardit oli või mingi niisugune ei olnud nii palju , kõigest 32 . okei . 32 , aga mis see põhjus oli ? ja see oli mingisugune ühiskonna watchdog , mingi organisatsioon , kes selle summa nagu avaldas . ja see ei olnud ametlik . ja ma ei mäleta , Rockstar midagi vastas selle tõepära kohta , et ma täpselt ei tea , mis selles kujunes . Sees UK tax relief is a proven success . aga seda ma tean , et UK-s nagu loomesektoritele pidi olema väga head tingimused ja see on ka see peamine põhjus tegelikult , miks näiteks Zoom läks sinna . 37,6 miljonit  miljardit , Jeesus Kristus . mul on miljardid peas , sest noh , Fox osteti mingi 40 miljardiga ära okay. . 70 ei olnud või ? noh , potato-potato , need numbrid on nii suured , vaata , et seal juba pole vahet . miljard , pohhu , mitu numbrit seal ees on . miljard . oota , mis sa rääkisid just praegu , rääkisin vahele , mis see oli , mis rääkisid ? ei mäleta okay. . Seda , et põhjus , miks
Zoom läks jah, täpselt. UK-s, see ongi lihtsalt sellepärast, et sul on riiklikult nii hea toetussüsteem, kõik need maksusoodustused ja sellised teemad. Eks siis, et põhimõtteliselt, et Euroopa kõige paremad tingimused videomängude ja üldse loome majandusega tegelemiseks. Aga kui see Brexit ära toimub, kas see võib muutada? Saab plaksu teha või? Ei, sa paned mind kätte vahele. You can't put me no box nagu. Et mis asjad, kui käib see ära? Kui Brexit ära toimub lõpuks? See ju puudutab siis ju ainult tööjõudu kui sellist, aga tööstus ei muuda ju. Ja, ma mõtlengi, et okay. Ma arvan, et pigem on see teema, et kõik lähevad enne sinna ära selleks ajaks ja siis kui see Brexit toimub, siis neil pokku, kuna on seal juba. No Boris Johnson saab selles ajaks mingisuguse mitmekordse südamifarkti ja siis tuleb jälle uus Trumpian tüüp, kes hakkab sellega tegelema. Trumpian. Ja siis aastal 2070 kogu maailm edasi liikunud ja nemad ikka teevad oma hääletusi. Eeldusel, et aastal 2070 on maailm allesel. Miks ma arvan, et ei ole? Kui meid enam ei ole, kas siis see tähendab, et maailm on alles või ei ole? Ei, mõtlen ei. Nagu kõik lendab õhku. Kui pole inimest, kes maad näeks, kas maa on olemas. See on nagu vaata, kui puu kukub metsas ja sa ei kuule selle kukkumist, kas see tegelikult kukkus? Jah. No tegelikult kukub. See ei ole küsimus. Oi, kus tuli filosof või? Oi, plinn, Jeesus Kristus. Heakene küll, kui sulle filosofeerida meeldib, siis äkki tahad rääkida mängudest, mida me tahaksime uuesti mängida. Mida sa oled kunagi kogenud ja mille peale sa mõtled, aga mida sa ei ole uuesti mingil veidel põhjusel ette võtnud. Või võibolla oled ja tahad uuesti veel kord võtta, uuesti võtta. Uuesti ette võtta, uuesti ette. Oota, mida siis uuesti? Jaa, uuesti. Okay. Ja ette. Kindlasti mitte... Taha. Jah. Ma ei taha. Ma ei tea. Tegelikult jah, võibolla Brothers ja Tale of Two Sons peaks uuesti mängima. Ma olen seda ainult ühe korra mänginud. Nagu... Kõigest ühe korra. Ühe korra, osast lõpuni. Yeah. That's it. Okei. Okay. Tegelikult võiks. Ma ei teagi, see on huvitav küsimus. Mida tahaks väga, väga uuesti mängida. Mm-hmm. Pigem see võib olla parem huvitama siis, kui ma annaks nimekirja ette, et see on see mäng, mida ma ei mäletanud, et ma tahaks uuesti mängida, sest mäng on niimoodi palju, inimene ei mäletanud kõiki. Aga see peab ju mingisugune sõike soe mälestus, mingisugune mänguga tekkima. Ei, muidugi, kui sa vaatad nimekirja ja mõtled, et see nüüd tuli tänu sellele meelde, siis see on nagu... Siis see pole nagu see, jah. Tihti peale on, mul vähemalt on niimoodi, see on võibolla mingi Alzheimer, et ei mäleta vaata kõik, isegi maailm parimad asju, mis on enda jaoks väga... Jah, see on Alzheimer. Soojad mälestus tekitanud. Spetsiifiliselt mängudega seoses. No ei üldse mäleta mängu. Mul on Alzheimer. Esimest Metal Gear mängis küll PlayStation ühel uuesti. Õnneks mul on see PlayStation Classic, kus ma põhimõtteliselt võin seda mängida. See on olemas. Väidetavalt mitte just kõige parem viis, kuidas seda mängu uuesti kogeda. Mm-hmm. Ei ole, jah. Ma olen veits nagu algus proovinud selle koha pealt. Kas ta ei ole see oli see 50 hertsi variant seal peal või oli 60? Pigem oli see case, et seal ei olnud analoogi. Jah, see ka. Jah, tõsi. Seda ma ei tea, kumb see oli. Seal oli neid nii veidelid versioonid. Olid küll, jah. Silent Hilli tahaks uuesti mängida. Esimest? Jah. Puhtas sellepärast, et näha, kas ma suudan enam mängida tõugusti. Ma olen see mingi 2-3 korda läbi teinud, aga see on noorene lapsene siis. Aga nüüd vanemas eas ma ei ole teda mänginud ja igalt ma gameplay peale sattun, see on see, et vanemas eas, see ei ole enam üldse nii hea. Ta ei ole nagu halb mäng, aga sa näed, et nad on kasutanud kõiki neid limiteeritud ja piiretud vahendid, mis nende oli, et luua selline mäng nagu ta oli. Mm-hmm. No, praegu lihtsalt on see, et nagu veits tahaks, et nagu, ma ei tea, Kanami teeks ka uuendused sellel mängul, nii nagu Capcom teeb praegu reega tähendab. Kanami ei tee mitte essuga, kõik mäletame, mis viimati juhtus, kui nad üritsid Silent Hillile uuendusi teha. Või üritsid Metal Gear'i sarja jätkata. Jah. Need olid head otsused. Lisinti veel kolm mängis uuesti. No see tuleb. Algupärast. See kõlab nagu halb idee. Ma olen kusjuures aastaid mõelnud sellise mängu peal nagu Max Payne 3. Mul on ka mingisugune teatud ajad, aga tuleb see mäng mulle meelde. Seal see soundtrack. Jaa, see oli jõlega. Ja siis seal on ju need põhimõtteliselt esimest korda näed neid mehaanikud, mis jõuvad lõpuks GTA 5. Jah.
see oli põhimõtteliselt see inimeste liikumismehaanika ja mingid asjad . ja sihikud ja värgid ja see relvaratas ja kõik siuksed , need ikoonid olid ka enam-vähem suht samad . no seda me oleme läbi teinud . mul on Deus Ex esimene . see kõlas nagu Deus Ex . Deus Ex ja siis mul on Jazz Jackrabbit . see on hea . see Just Jackrabbit 1 oli väga hea mälestus minu lapsepõlvest , see oli väga lahe mäng . see on mingisugune , mingi armastus platvormerite vastu on tekkinud tänu sellele mängule . see on hea . see oli see , kes see tegi , oli see Cliff või ? Cliffy B jah , Cliffy B isiklikult , oma enese kätega ja võib-olla natuke abiga . jänese kätega jah . see oli jah , kuidagi niisugune ka aeg-ajalt , kui ma mingi koogis käin ringi , siis mul hakkab see seal silma , et oh, osta kõigest mõttetu raha ja siis mul nagu mingi I will not though . tead , siis midagi ma just mõtlesin veel . mingid strateegiamängud ilmselt a la Age of Empires 1 või Dungeon Keepers või Team Hospitali esimene , Rollercoaster Tycooni ma mängisin suvel hästi palju , seda esimest et mingisugused niisugused , mingid taikuunilikud mängud ka ilmselt , mis on nagu kuidagi hästi eredalt jäänud meelde , igasugused business taikuun ja mingid teemad . aga Deus Ex ? mul oleks sama mäng , Deus Ex . see on nüüd küll üllatav kattus . jaa , see tegelikult on hästi lahe mäng , on see mäletan , kui ma olin vist mingi 10-aastane äkki , kui see tuli , 2001 vist tuli see mäng . see oli see , et ma ei saanud mitte midagi aru , mis seal tegema pidi . mul oli täpselt sama teema , ma ei saanud mitte midagi aru , sest see mäng oli nii sügav . ja sügav ja ta tegelikult on minu meelest , ma isegi ühe korra proovisin alustada seda , ta on , mingis mõttes on ta raske ka . Et seal päris ikka ei ole niimoodi , et lihtsalt jooksid ja tulistad , et seal on need häkkimisosad olid päris keerukad minu meelest . seal on see , et mulle räigelt meeldis , see oligi vist esimene kord , kui ma puutusin kokku selle mängumehaanikaga , kus sul oli mitu võimalust lahendada olukordasid ja see , et kuidas sa lähed ja millise taktika sa valid ja et noh , et see oli ikka räigelt sügav mäng ja no see fakt ka , et ta veits meenutas nagu Matrixi tegelasi seal nahkmantlites tüübid ja kelle jaoks Matrix , kelle jaoks YMCA too much information . Matrix aga mõtlen , mis mingi mäng oli veel , Neverwinter Nights on üks niisugune tore rollimäng , mida tahaks uuesti mängida . kunagi omal ajal sai sinna 100 tundi pandud , tahaks uuesti . aga seda aega ma ei leia . mul on ka veel Gearhead Garage . praegu tuli meelde . ma isegi ei kuulnud sellest midagi . Nime ei kuulnud , aga ma olen kuulnud . mis , kas see on mingi garaaži ees hoolitsemise mäng ? ei , sa tuunid vist autosid . tuunid autosid , jah . kui , niisugune mäng nagu Crime , kui mäletab seda Eesti mängu . See oli see , kus sa said narkot osta , jah ? ei tea , kas see mäng veel eksisteerib ka ? ei , see minu meelest pandi mingisuguste asjade tõttu kinni . et lõpuks ometi . ja siis oli mingisugune Street Racing Redline , mingi niisugune mäng . Street Racing ja Redline , see oli kohutavalt õudne , õudne , see on automäng . no shit aga see oli seal sai ju ropult palju tuunida autot . seal sai ropult palju tuunida ja siis said ju testida seda kogu aeg ja siis said auto teha mittesõitvaks ja ala , et sul , et noh , see samamoodi , et sul ei olnud nagu õiget lahendust auto nagu korda tegemiseks ja sa said ta nagu jumala nagu valeks tuunida ja mingid , see oli räigelt lahe mäng . ta oli , tema lahedus oligi ainsana see , et see oli nagu nii detailne tuunimine , mis sa teha said seal , absoluutselt kõike said vahetada seal autol . aga ta oli jah , selles suhtes , et kui sa midagi valesti tegid ja sa ei saanud aru , mis sa teed , siis sul auto väga ei sõitnud või sõitis niimoodi , et võib-olla mingi teine või kolmas käik läks ainult sisse . ma loen praegu , et see on , sellest on tehtud reboot aasta 2016
mis siis on nagu põhimõtteliselt igasuguste uuendustega, kuhu on isegi karjäärimängulaid toodud. No nii, näe. Hakkab looma. Võt, see on nüüd küll põnev, ma nüüd lähen koju ja maksab praegu 4,99. Oli kasu vähemalt sellest väikesest vestlusest. Ja. Üks minu lapsepõlve lemmikuid, mille ma hiljuti endale Steami ossin, mida ma tahan kindlasti mängida, mida ma pole aastaid teinud, on Disney Hercules. Oi, kus ma mängisin seda PlayStation 1 peal hästi palju. Ja, mina mängisin Sussi mäng. Ja see oli hästi lahe. See oli täiesti tuus. Aga... Kas see PC-port mingi siuke veits puine ei olnud? Ei. Mäletamist. Ma mängisin PC peal seda just lapsena. Kunat mul nagu meenub seda, et ma vist mingi vanemate tuttavate juures mängisin ka seda arvuti peale, siis arvutil oli helikaart, mille külge oli siis gamepad ühendatud. Sest vanasti käisid arvutil ju gamepad käis läbi selle mingi, mis igane sport oli seal helikaartis. Peaks kus üles filmi uuesti vaatama. Seda klassikaline Disney animatsioon. Huvita, kui hästi see nagu vastu peab. Oleks selleks ainult koht, kus vaadata. Kui sa Herkulest tahad nautida, siis mängi Kingdom Hearts 3, seal on ta ka olemas. No, ta oli kahes ka, mida ma olen mänginud. No, Disney jumadest tuli veel jumal äge. Või oli see just ühes, mida ma ei teagi. See Tarzan, see tehtud selle Tarzan animatsiooni põhjal. Seda ma mängisin lapsena kohutavalt palju, see oli nii lõbus minu arvates. Ma vaatasin seda filmi kohutavalt palju. Ja ma vaatasin seda selline nunnulist, Phil Collins ja muusika. Aga ei, kurat, need olid päris ägedad mängud tõesti. Ma kunagi vaatasin Tilt TV-st Atlantise arvustust ja siis mõtlesin, oi, pleab, tahaks seda ka mängida. Kunagi ei saanud võimalust. Pole isegi filmi näinud. Atlantis, kas see oli see mingi... See oli see ka Disney, kas see oli mingi... Teadlased lähevad leigad Atlantise või? Jah, kas või... Ma just mäletan mingi teist osa tehti, mingi Return of to Atlantis osa. Ju siis neil straight to DVD filme ja, on Disney palju. Sellest räägitakse ka, et nad tahavad jere või mingi ribuuli teha. Nice. Tegelikult Disney palju tehtud mängile päris palju, nad päris ägedad tegelikult kõik. Andri soetab endale mängu või? Mul on millegi pärast komme praegu PC mängude puhul see, et enne kui mängu ostan, vaata milliseid moode sellele saab. Ja siis nüüd ma vaatasin neid, et selle mängu nimi on Street Legal Racing Redline. Püha taevas, päris puine nimi tegelikult. Street Legal. Ja sellel on hästi palju moode ja siis seal on ka Porsed. Nice. No Ferrarisid ei olegi, jah. On. Sest on pohve. Aga sellega seoses ma tuleb meelde ikkagi see kunagine mõte, mida mul on igal kogu aeg mingi teatud ajatagant tuleb meelde, mis ma levelis seda on seda videoseeriat teha, kas oled mänginud. Ja siis tuleb üks video, kus on mängit. Kas oled mänginud? See on... Ei. Ei. Nagu Tšautsur meie aastalõpu videos. Aga GameCube peal mängiks... See oli piinlik vaikus. Mängiks... See on see mõtse, ma lõikasin selle kokku, et nagu mis kontekstis sa räägid. Nagu täiega mingi lühis lihtsalt. See oli ilmselt selleks momentiks juba väsinud ja lasid autopiloodi peal. Aga kui sa monteerides, mul juhtub tihti seda, et ma lähen nagu niivõrd autopiloodi peale, et mul on mingi praktikad, mida ma kasutan ja siis kui ma mingisugune mingi natukse aja pärast vaatan, siis mul nagu, kes lõikas seda? See vist tuleneb sellest, et mul on ikkagi Premiere alla nii mitu mängutundi alla pandud, et nii mitu tuhat mängutundi. Discord kogu aeg näitab, et sa mängid sellega. Põhimõtteliselt võiksid Premiere e-sporti turniirile minna. Mul oli mingi, ja siis kui me Game Jam'i korraldasime, siis mul oli Excel seal ja siis Eesti mänguarendajate kommuunis läks siis arutelu selle üle, kas Game Jam läks rahaliselt nii sitasti, et ma pean kogu aeg nagu arutama, kus ma saan plussi. Flinn. No jah. Ma tahtsin veel mängida, et GameCube mängudest tahaks kindlasti 07 Nightfire uuesti mängida. Ja vist oli Spider-Man teise filmi ilmumise ajal oli GameCube Spider-Man 2. No see oli igal pool, jah. Jaa, aga minu see oli ainuke neis, mis mulle meeldis reaalselt. No selles mõttes, et Spider-Man 2 filmi mäng on üks kiidetumaid Spider-Mani mänge. Enne Marvel Spider-Mani siis. No jah, võtta.
seda mängis aga vist tegija või see oli sama , tähendab Insomniac vist võttis selle , kes tegi selle Spider-man 2 kunagi minu meelest nad võtsid lihtsalt snitti sellest süsteemist . jah , aga noh, mitte nagu seda tegijat mitte ei , see lihtsalt see tegija nagu andis neile veits know-how'd . no seda võib-olla tõesti ei jaagi , aga jah , see läks õnnestunult , ma proovisin seda kusjuures eelmisel aastal mingi mingi põgusa minutikese ei mängi välja enam aastal 2019 . põhiarendajale Treyarch no, . see on uudis . minu arust sellel oli mingi case ka , et PC-versioon oli pekkis . et see ei olnud , PC-versioon ei olnud see sama , mis konsoolidel oli . The Fizz Factor . Fist või ? Fizz , kahe Z-iga . ma juba fistisid selle PC-versiooni suht pekki . ehk siis see veits , veits annab , annab tunnistust , miks , miks see metsa läks , kui see stuudio nimi on sest nad olid täis . tal levistab mingi härrasmees ja siis ta lihtsalt ignoreerib . härrasmees ? Ma olen kinni praegu , ma ei saa vastu võtta . Härrasmees helistab . Õnneks Eestis võivad täiskasvanud teha , mida nad tahavad . GTA Vice City'le annaks ka uuesti võimaluse . Vice City on mul siiamaani lemmik GTA . hästi tuus oli . oli . just see , et nad tabasid nagu meeletult hästi seda Miami Vice'i feelingut . aga samas nagu San Andreas ka mängiks , aga sellega minul ei olnud nagu kordagi niisugust nagu paralleeli . mulle niisugune , mul see mustade kultuur ikka väiksena ei istunud . mulle San Andreas väga meeldis , ma tegin 2 korda selle läbi . mina jõudsin sinnamaale , kus sind metsa viidi ja siis sinuga tehti metsas . Pandi ja siis oli see , et vaata , sa said ju võtta sealt ju mingisuguseid maa-alasid ja mingid teemad , on ju , et mis sinu see gängi regioon on , ja siis viidi metsa ja siis , kui sind nagu metsast toodi tagasi , siis kõik oli ära võetud sult ja siis mul on mingi persse . ja kusjuures ma kulutasin ka väga palju selle gängi teema peale aega , ma siis võtsin terve linna ära . San Andreas'e puhul oli see , et ma mäletan , et seal oli mingi üks ülitüütu pikk missioon oli , kus , kus sa pidid nagu ülikaua kuskile ka mingi countryside'i sõitma see oli niisugune , mis tegi selle mängu veits frustreerivaks ja siis mingi nende vanades GTA-des oli see mingi mängulennukitega missioonid olid ka , kus sa pidid mingeid pomme vedama . Vice City's oli helikopter . Ja siis San Andreases oled sa seal kuradi San Ferros ja siis seal on see mängulennukiga , sa pead tulistama autosid , mis kogu aeg kaugenevad sinust , pluss su lennukil saab kütus otsa . jah , see oli nii tüütu . see oli väga frustreeriv . GTA 2 mängiks ka uuesti . tahaks GTA 2 LAN-is mängida , mu üks tuttav teeb seda . Läheb suvel sõbraga Hiiumaale suvilasse ja siis mängivad kahekesi ühel mapil , põhimõtteliselt tapavad üksteist seal . Lähme mängime koos GTA 2 . seal on see , kui suurema nagu kill friends'i skoori sa teed põhimõtteliselt . Kill friends . Kahekesti lähed koos sõbraga metsa . Happy three friends . jah , oled happy three friends ja teed kill friends'i . mingi mälestuste allee käib nagu happy three friends , nagu issand jumal . olid ajad . nii on , sellised olid nostalgiaminutid . Kas kellelgi on veel siia lõppu midagi lisada ? Vaba mikker on täiesti tühi . UFC nädalavahetuse matš oli tuus . see 40 sekundit . Kas see oli laupäeval või ? Põhimõtteliselt pühapäeva varahommikul Las Vegases . ei , ma ei tea siis mitte midagi , ma üks tuttav rääkis , et ta vaatas , ma mõtlesin , millal ta seda vaatas . ma vaatasin ka . ja no sina oled jah , teine tuttav , nii et see 40 sekundit oli see , et sa jäid magama siis või ? või miks see 40 sekundit või see kestis , matš kestis 40 sekundit . Tea, mõtle , kui sa lähed nagu koha peale , oi plää , siit tuleb võitlus , muu üritus on jumala pohhu ja siis 40 sekki ja kõik ja siis mõtled no mis põhjusel , lihtsalt löödi nokki või nii kiirelt või ? Õlaga löödi ninaluu puruks ja siis peale seda kannaga näkku ja siis tambiti ära ja siis oli 40 sekundit ja siis oli kõik . aga ma millegipärast , ma arvan , et sa lähedki selliseid matse vaatama selle jaoks , et seal juhtuks midagi nagu harukordselt või midagi teistmoodi ja siis see , kui sa lähed sinna ja sa näed laivis seda , ega sa koha peal ju tegelikult niikuinii ju mitte midagi ei näe , sest see ala on ju , nad on ju põhimõtteliselt kaks väikest tüüpi kuskil seal nagu , et pigem ongi kogu see haip ja see melu ja kui sul nagu
noh , see , mida rahvas teeb seal , see 16 000 inimest seal saalis sellel hetkel , kui sul 40 sekundiga Connor nagu tambib ära selle teise tüübi , siis noh , see on ju meeletu . see on nagu kes võitlesid üldse ? Connor McGregor ja Cowboy . seda esimest ma tean . siis ta on uuesti see kaane peale . jah , peale mida ta sai mõni . kuidagi meedias silma see UFC , see UFC needus , kaane needus . aga see oli päris armas , et selle Cowboy vanaema tuli ja kallistas pärast Connorit . aitäh ! oligi mul , oligi mul üle kõte läinud , ei kuulanud enam vanaema . panid ta paika ! püsib veel mingi ajuvere jooksu ja lõpetab mingi ratastoolistel elu . ei no seal noh , seal vist pigem oligi see , et , et seal nagu tehti kiiresti ära see asi , et ta ei läinud sinna maale , et mingi no, teeme nii , et täna sa saad 20 milli või 20 euri , vahet pole , et lööme sul nina sisse ja siis on matš tehtud . poisid , selles mõttes , et saate lõpuni on ainult minut , äkki saate kiiresti teha ? oota , Connor sai selle matši eest siis kui palju ? sitaks tõenäoliselt . 20 euri . ei , kas see 5 ei olnud või ? mina ei tea . ja Cowboy sai mingi 1 vist või ? midagi sellist . Cowboy sai suhu , nagu me just kuulsime . jah , nojah . ninna sai , jah . kuskil näopiirkonda ühesõnaga , sai näkku ära . Läks mööda . sai näkku , jah . tere . Vau , vau , palun ma ropendan siin saates , tere ! Kuidas palun ? Türaga näkku ? siin tuleb see Craig Fergusoni selle kunagise saate see crikey panna . Crikey ? kus ta ropendab , siis tekib see Briti lipp , vaata , siis ütleb crikey . Nojah , siis . aga on veel mingeid teemasid või ? keegi kinos on käinud või ? ei . ei . tahtsin minna Bad Boysi vaatama , aga siis ma lähen homme . palju see on eelmine kord ? oota . Bad Boys for Life . tal oli , alustas 84% 84 oli see eelmise saate oma , kus , mis ta langes mingi 74 peale või midagi . Praegu on kaks . 75 . aa , päris hea . Audience score 97 . et kõik on selle šokeeritud , eriti just kriitikud , et see on hea film . Sten , kas sa Ni No Kuni anime vaatasid Netflixis ära ? ei . miks ? Ma ei viitsinud . Netflixis on teine suurepärane asi , mida kõik peavad vaatama , see on see Kipo and the Age of Kipo and the Age of Wonder Beasts . Mis siis ? 10 episoodi , pooletunnised animatsioon tähendab , ta ei ole anime , aga animatsioon . väga-väga äge , muusikat täis , suurepärane playlist , mida ise niisama kuulata . Post-apo sellises lõbusas tulevikus . kas see läheb mingi sinna Little Miss Princessi alla mingi niisugune , niisugune teos või ? jah , seal on printsessid ka , jah , seda küll , jah . ei , siis vaadake seda , see on väga äge . eks me vaata . no heakene küll , üritame vaadata ja siis kohe kindlasti jagame enda muljeid . ja meiega saab kohtuda käesoleval pühapäeval . jah . Solarise keskuses . ei teadnudki . nüüd siis teate , tulge ja kohtuge meiega . ja mis seal täpselt on ? seal on Tokumaru Jaapani päev , kus siis Level 1 paneb välja Jaapani teemalise videomängu nurga ja ka veebipood Laegas on oma paari Jaapani teemalise särgiga ja ülejäänud väga palju lääne popkultuuri toodetega väljas . Eks siis , kui Laekas on mingid tooted , mis te veebis olete mõelnud , et tunduvad põnevad , aga ei ole julenud osta , siis sealt saab vaadata , katsuda , proovida . Kuidas nende Witcheri särkidega , neid ikka on alles veel ja mõned on , et kui sa tahad , siis saab veel . ma olen kordagi vaadanud , mismoodi nad välja näevad . kas need on mängu Witcheri omad või need on nüüd selle Netflixi seriaali omad ? Need on mängu Witcheri omad . ei , mul üks tuttav rääkis , et ta käis , see on päris Witcher . sattus sinna vaatama Laeka kodulehele , siis väga , väga lahedad tunduvad ja tahaks osta . aga siis palun tehke seda . jaa , ja ma ütlen talle , et mis ta ootab nagu . ei no kui võtame hind on ka , hind on ka jumala hea , mis ta sooduskoodiga LVL15 saab veel 15% alla ka . no vot , noh . et nüüd võta enda rahakukkur välja ja loobi Andrile üks münt . Luhtita oma sajalisi . tänapäeval on see niimoodi , et siis mingi , oota . Toss a coin . Toss a card to your witcher . see on ju mingi 10 aasta vana tehnoloogia , sa pigem võtad mobiili välja ja vajutad ja see on mingi Poco Pay ja mingi või sa paned kaks telefoni kokku ja siis teed ülekand . jaa , vabandust , et ma elan mingi eelmises sajandis . ma ka aru ei saa . ongi . selge . Lähme eelmisesse sajandisse tagasi , jah . Kui te kuulate meid tulevikus , siis meie oleme minevikus . aga tulevikus teeme jälle saadet . tšau ! tšau ! tšau ! Thank you.
tänase saate on teieni toonud Laegas, videomängu ja nohikukultuuri ülistav veebipood. Laekast võid leida ägedaid rõivaid ja muud uuse fännikaupa, mida kõlbab kanda nii pidulikul vastuvõtul kui ka kinkida vanaemale jõuludeks. Kasuta koodi LVL10, see on kood LVL10 ning saa iga ostu pealt 10% alla. Ning kui summa ületab 35 euro piiri, tasub saatmiskulud Laegas. Iga ostuga toetab ka level1.ee teksti, video ja muid projekte.